Wel Ben, fi'n credu mae hwnna'n gêm fydd yn aros yn y cof. Am spel, beth yw'r emotion wrth i ti sefyll fan hyn? Mae'n teimlad anodd yn credu. Dwi'n prowd iawn o'r bois oedd y ffordd nhw wedi wario yn yr ail hanner a wedi gweithio mor galed i dod mewn i'r gêm a dyna pam mae fe'n un anodd i cymryd nawr. Be nath newid yn yr ail hanner na Ben? Credu nath y gol helpu cyn hanner amser oedd wedi rhoi rhywbeth i ni mynd mewn i'r ail hanner ac yn y diwedd oedd dim ond ni'n gweithio gyda'n gilydd, gweithio i pawb, gwybod fod ni'n gwybod gwisgo'r Crys Cymru a wedi rhoi popeth mewn i fe. O ran y grŵp, o ran symud ymlaen, nawr beth ti'n credu mae hwn yn cynrychioli? Achos fel ti'n gweud, chi ar ei holi o 2 gol i 1 ar yr hanner. Beth ti'n credu mae hwn yn gweud am y grŵp yma o dan Craig Bellamy? Mae rhaid i ni cario ymlaen nawr. Ni'n gwybod dyn ni'n gallu bod yn well ar ôl hwn heno ac dyn ni'n edrych ymlaen nawr at y gemau tro nesaf yn barod. Ben, diolch yn fawr.